Ingan di Tama, om di Tanak, om di Spiritu Tobitua. Amen. Otumbazaan zou doid Kinoingan, Tama vovozon ngaavi, i minamangun do tavan om tana. Otumbazaan zou doid di Jesus Kristus, i Tanak disido do i iso no Tuhan tokou. Nanak mantad kuasa di Spiritu Tobitua, om nosusu di hahangai Maria, duminaa doid kuasa di Pontius Pilatus, pinapapak, napatai om nohobong. Mininsibo isido doid di nangapatai, ontok kotohu tadau, tuminungag vagu isido, mininsavat isido doid surga, om poindikou isido doid vanan di Tama, mikot mai vagu isido do manalasai do tuhun ngaavi, i songimpasi om nangapatai. Otumbazaan zou doid Spiritu Tobitua, i tinimungan do tuhun nu nongobitua om Katolik, kopomiungan do sangti ngaavi, kopomohiungan do douso, kotungagan di nangapatai, om koposizon salajul. Amen. Tama za do surga, apantang daa o ngaan nu, koikot daa o kopomolintaan nu, kandak nu adadi daa doid tana miaga doid surga. Patako dagai do tadau diti o takanon za do tikid tadau, om pohiongo zikoi do douso za, miaga dagai do popohiong di pinapakaus dagai, om ada zikoi pohogoso doid kambazatan, nga pahapaso zikoi no do mantad kalatan. Amen. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jesus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amen. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jesus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amen. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jesus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amen. Kobontugan doid di Tama, om di Tanak, om di Spiritu Tobitua, miaga di timpuun, i baino om salajul, do aiso nodi do kopupuson. Amen. Oi Jesus ku, ompuno no ngaavi o douso za, posizo zikoi no mantad tapui nalaka, om ovito no o koduduvo ngaavi kumaa doid surga, hohobi po di sontob mokiinsian ngaavi diau. Amen. Misterium ngaavi do kobontugan do koiso, kinotungagan di Jesus mantad poimpatai. Tama za do surga, apantang daa o ngaan nu, koikot daa o kopomolintaan nu, kandak nu adadi daa doid tana miaga doid surga. Patako dagai do tadau diti o takanon za do tikid tadau, om pohiongo zikoi do douso za, miaga dagai do popohiong di pinapakaus dagai, om ada zikoi pohogoso doid kambazatan, nga pahapaso zikoi no do mantad kalatan. Amen. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jesus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amen. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jesus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amen. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jesus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amen. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jesus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amen. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Kobontugan doid di Tama, om di Tanak, om di Spiritu Tobitua, miaga di timpuun, i baino om salajul, do aiso nodi do kopupuson. Amin. Oi Jisus ku, ompuno no ngaavi o douso za, posizo zikoi no mantad tapui nalaka, om ovito no o koduduvo ngaavi kumaa doid surga, hohobi po di sontob mokiinsian ngaavi diau. Amin. Misterium ngaavi do kobontugan do koduvo. Kinoinsavatan di Jisus kuminaa doid surga. Tama za doid surga, apantang daa o ngaan nu, koikot daa o kopomolintaan nu, kandak nu adadi daa doid tana miaga doid surga. Patako dagai do tadau diti o takanon za do tikid tadau, om pohiongo zikoi do douso za, miaga dagai do popohiong di pinapakaus dagai, om ada zikoi pohogoso doid kambazatan, nga pahapaso zikoi no do mantad kalatan. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidosa, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidosa, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidosa, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidosa, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Kobontugan doid di Tama, om di Tanak, om di Spiritu Tobitua, miaga di timpuun, i baino om salaju, do aiso nodi do kopupuson. Amin. Oi Jisus ku, ompuno no ngaavi o doso za, posizo zikoi no mantad tapui nalaka, om ovito no o koduduvo ngaavi kumaa doid surga, hohobi po di sontob mokiinsian ngaavi diau. Amin. Misterium ngaavi do kobontugan do kotohu, kinasandatan di Spiritu Tobitua doid apostol ngaavi. Tama za doid surga, apantang daa o ngaan nu, koikot daa o kopomolintaan nu, kandak nu adadi daa doid tana miaga doid surga. Patako dagai do tadau diti o takanon za do tikid tadau, om pohiongo zikoi do douso za, miaga dagai do popohiong di pinapakaus dagai, om ada zikoi pohogoso doid kambazatan, nga pahapaso zikoi no do mantad kalatan. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidosa, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidosa, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidosa, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidosa, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidosa, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidosa, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidosa, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Kobontugan doid di Tama, om di Tanak, om di Spiritu Tobitua, miaga di timpuun, i baino om salajul, do aiso nodi do kopupuson. Amin. Oi Jisus ku, ompuno no ngaavi o douso za, posizo zikoi no mantad tapui nalaka, om ovito no o koduduvo ngaavi kumaa doid surga, hohobi po di sontob mokiinsian ngaavi diau. Amin. Misterium ngaavi do kobontugan do kaapat, kinangazan do Kinoingan di Sangti Maria kuminaa doid surga. Tama za doid surga, apantang daa o ngaan nu, koikot daa o kopomolintaan nu, kaandak nu adadi daa doid tana miaga doid surga. Patako dagai do tadau diti o takanon za do tikid tadau, om pohiongo zikoi do douso za, miaga dagai do popohiong di pinapakaus dagai, om ada zikoi pohogoso doid kambazatan, nga pahapaso zikoi no do mantad kalatan. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan, obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Kobontugan doid di Tama, om di Tanak, om di Spiritu Tobitua, miaga di timpuun, i baino om salaju, do aiso nodi do kopupuson. Amin. Oi Jisus ku, ompuno no ngaavi o douso za, posizo zikoi no mantad tapui nalaka, om ovito no o koduduvo ngaavi kumaa doid surga, o hobi po di sontob mokiinsian ngaavi diau. Amin. Misterium ngaavi do kobontugan do kohimo, kinapamagaahan do Kinoingan di Sangti Maria do doiho id surga. Tama za do surga, apantang daa o ngaan nu, koikot daa o kopomolintaan nu, kaandak nu adadi daa doid tana miaga doid surga. Patako dagai do tadau diti o takanon za do tikid tadau, om pohiongo zikoi do douso za, miaga dagai do popohiong di pinapakaus dagai, om ada zikoi pohogoso doid kambazatan, nga pahapaso zikoi no do mantad kalatan. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan, obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan, obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan, obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan, obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan, obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan, obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan, obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan, obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan, obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau o Kinoingan, obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua o tuva do tinan nu Jisus. Sangti Maria, tina do Kinoingan, pokiinsianai zikoi do tuhun do momidouso, baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Kobontugan doid di Tama, om di Tanak, om di Spiritu Tobitua, miaga di timpuun, i baino om salaju, do aiso nodi do kopupuson. Amin. Oi Jesus ku, ompuno' no ngaavi' o douso za, posizo zikoi no mantad tapui naraka, om ovito' no o koduduvo ngaavi' kumaa doid surga, hohobi po di sontob mokiinsian ngaavi' diau. Amin. Tabirani, tina do kosianan, kaganapan, kaanangan om kahansanan za. Humaat zikoi doid diau, izikoi tu tanak di Eva do nangazadaan. Patakon za ngaavi' diau o onsu za do sontotongop songingiat doiti id tana' do kikosusaan. Kosianai di pogi dagai, oi mananampung dagai, om kahapas po kazadaan dagai diti, pokito no zikoi no di Jesus i tuva' tobitua di tinan nu. Oi Maria i hangai tosuau, i obiginavo om obinsianan, pokiinsianai zikoi oi tina tobitua do Kinoingan, do kapadan zikoi dadi dandi ngaavi' di Kristus. Amin. Sumambayang tokou. Oi Kinoingan za, i komohigan om kohikangan za, kosianai do tuhun ngaavi' i humaat doid diau, om mantad do katompungan di Maria, i tina di Kinoingan om hangai tobitua, i aiso do douso, om i Sangti Joseph i savo dosido, Apostol Petrus om Paulus, om savi-avi sangti, kosianai om kinongoo sambayang za, do mimang davasi o tuhun ngaavi' di kidouso om kahapas om kagazo daa o tinimungan di tuhun tobitua di Kinoingan. Pokinuon za iti maza di Kristus Tuhan za. Amin. Ingan di Tama, om di Tanak, om di Spiritu Tobitua. Amin.